Mae wedi gwneud ei benderfyniad, a does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint yn noddi pêl droed ar S4C. Twlis ar y foli, gweld Ramsey oddi ar ei linell! O! Gol! Yn sythio i Simmons ac Eras Dyfod! Mae'r Fflint ar y blaen! Mae'n syrthio'n yn carol! A mae'r Gwyddel wedi selio 3 pwynt i'r Fflint! Twlis efo'r gêm! Pnawn da bawb a chroeso cynnes i stadiwm Lannau Dyfrdwy ar gyfer gêm ddarbi gwyl y banc. Mae yna 2 milltir yn unig rhwng Cei Connah a'r Fflint, ond mae yna chwarter canrif ers i'r Fflint guro Cei Connah yn yr uwch gyngrair, ac mi fydd hi'n dasg anodd i'r ymwelwyr, a hynny yn erbyn tîm cartre sy'n ar regod o 16 o gemau heb golli. Ond os fydd chwarae'r Fflint mor llachar a'u crysau nhw, falle y bydd na obaith. Ac yn hym Cei Connah, dim Michael Wilde yn ar stori fawr wrth gwrs ar ôl iddo fo weld carden goch yn y gêm yn erbyn y Seintiau Newydd. Yn y gêm ddiwetha, Ryan Harrington yn llithro i'r fainc ac Aaron Edwards yn dod mewn i ganol cae yn ei le fo. Ia, tîm reit ymosodol, ond gadw rhyw dent bach dros yr blaen, ond mae'n llawn hyder yma gartraf. Neil Gibson cael lot allan o'i dîm tymor yma. 3 mewn y cefn, 5 draws canol, a malcyn i fewn. Amser iddo fo cael profi pwynt. Mae yna golled fawr i'r Fflint yn absenoldeb Harry Owen. Yr heswm i fod o'n absenol ydy bod o ar fenthyg o Gei Connah, a felly'r hen reol boenus yma bod chi ddim yn cael chwarae yn erbyn y tîm sy'n dîm i chi. Ia, dod yma llawn hyder ar ôl y buddsoddiadau bydd Cynarfon os yn o blaen. Mae 3 yn y cefn, union un system. Fydd Cadwaladr yn syrthiodd iawn i fanna i helpu allan fe o 5 wedyn ac Pro a Simmons. Mae rhaid nhw cydweithio bydd bach gwell efo'i gilydd. Dal i fi brofi bod nhw'n igon da i chwarae ar y lefel yma. Dwi yn mynd i edrych ar y 2 rhif 8. 2 frwydr i wylio prafa J.B. Owen nebyn y dyn yma, Callum Morris. Callum Morris, un o'r chwaraewyr gorau yn y gyngrair canol cae yna, yn gyson, ac mae'n gorfforol cry. Mae'n licio ymuno ac sgorio popio fyddi fo golio bach pwysig o dro i dro hefyd. James Owen y llall, mae nhw'n nabod i gilydd dda o amser James yma'n hyn, ond oedd Callum yn cadw allan o'r tîm. Felly, ia, brwydr i wylio praw yma, un arall sy'n wrth i fo sboilio pethau yn ganol y cae yna. Iwan Griffith, un o'r dyfarnwyr gorau, os nad y dyfarnwr gorau yn yr uwch gyngrair, sy'n ngofal pethau y prynhawn yma. Yr haul yn tywynu o dan awyr las. Ac dyma be da chi isio ar wyl San Steffan. Gêm ddarbi. Ar oedi. Yn ychwanegu at y tensiwn. Sut dolyg nath i welcome? Dos di, yn ddistaw, ond yn un da iawn. Am tro gynta, oedd i cartra yn tu merch y partner wrth gwrs Rian, yn tu nia ar Rodri, efo'r 2 wyres bach. Felly, taid oedd bob dim yn chwarae fo toes ar y llawr doi. A'r plant bach yn dangos i taid sut i chwarae efo'r sut i gweithio nhw. Wrth gwrs. Ac yr ymwelwyr i danlinellu yn y crysau llachar gwyrdd. A Cei Connah yn fygythiol yn y dŷ. A torcalon i Gei Connah yn y gêm nos Wener. Ar y blaen yn erbyn y Seintiau. Ac yn ildio gol 5 munud i mewn i amser ychwanegol.
A mae hynny'n gadael nhw 4 pwynt o hyd y tu ôl i'r Seintiau, sydd wedi gallu bod mor wahanol. Tas nhw wedi gallu glynu at y fantes a dal at y 3 pwynt na. Wel, hynna'n un peth, ond cael Michael Wilde i yrru o'r wrth y cae yn yr amser, 5 munud na fyd amser, am yr anafiadau ar ddiwedd y gêm. Felly 2 yn ei 2 waith. Just ar ddechrau'r gêm, mae'n ei pum bach o wynt, ydy mae'n oer ofnadwy yma, neu ddweud hynny, ond di'r cae ddim yn berffaith. Mae o'n Neil Gibson i pum bach o sbais i adwy'r gêm heddiw oherwydd fo. Tho cynta i Gibson, reoli yn erbyn i gyn-glwb Fflint. Lle nath o gystal y tymor diwetha yn cymryd nhw i'r 5 safle. Braf i weld o a Gwen ar ei wyneb, a fydd yna hen dynnu coes wrth gwrs. Ac oedd hi'n braf gweld swyddogion y Fflint, os nad chwaraewyr y Fflint yn ei gyfesawu o. Ac y gwir amdani ydy dod bron yr un o chwaraewyr y Fflint yn chwarae iddo fo. Fe adawodd pawb ag eithrio 2 o'r chwaraewr pan ddodd hwn. Lee Fowler o glwb pêl-droed a Ratcliffe nepell o Fanceinion. Ac i fod yn deg, mewn cyngrair cwbl ddiarth efo, mae wedi gwneud yn weddol, Malcolm. Mae wedi gwneud yn weddol. Hyd yn hyn, di teimlo un allan yn y gyngrair. Dod i'n nabod, bod wedi chwarae yn y gyngrair o blaen. Na te. Cadwaladr sy'n gwisgo'r 10 a fydd o'n chwarae yn y 10. Tu ôl y 2 flaen. Horan. Allan, ond dim ond at Carol. Na te, Eiron Edwards ddoth mlaen fel eilydd hwyr iawn yn y gêm ddytha yn erbyn y Seintiau. Nôl at Bradley. Bradley'n chwilio am Mendes. Diaw yn ei gwarchod i. 6 trodfedd, 6 modfedd. Ac pawb yn ei cysau oddi cartre ar gyfer codi arian i elusen shelter. Ac coeliwch fi, bod yr hael yn tywynnu uwch ben, mae'n oer neilldiol. A mae elusen shelter i'r digartre. Wel, yn elusen sy'n angen i chefnogi yr adeg yma'r flwyddyn. Eiron Edwards. Yn gwahodd Malkin i fynd ar rediad. Mewn yn sydyn mae Bradley. A hwn yn un o'r chwaraewyr mwyaf cyffroes yn yr uwch gyngrair ar ei ore. Wel, un o'r chwaraewyr, mae Neil Gibson wedi dod efo fo o y Fflint, yr unig chwaraewr. Ac mae o bendant wedi creu argraff yn fan hyn yn barod tymor yma. Cic gornel, gynta'r gêm. Bradley i'w chymryd i. Golwr yn aros ar ei linell. Ac oedd y neb yno i fanteisio ag allan y hi gan Ibrahim. Ac ar ei hôl i mae Simmons. Mae'n cael ei hennill yn 10. Mendes ni'n rhoeddi nôl. Line at Holmes, lawr at Williams, a mae Williams gystal am groesi yn dydi. A dim Wilde yn wrth gwrs sydd o'n nelis ag ato fo. Ond Holmes a Williams yn cydweithio ar yr asgell am nhw'n gwneud hynny'n dda. Mae'n cael ei hennill eto gan Holmes. Ia, gwych gan Williams lawr yr asgell lle yna, mae'r croesau di fewn. Dwi'n meddwl be o diaw yn da allan yna ni farcio fo. Diolch eisiau symud o'r canol dda, y dyn mawr. Unwaith eto, Bradley. Ryw gychwyn pwrpasol da ganddo fo. Oedd Horan i fyny, wedwch chi. Cael ei chlirio gan Ibrahim. Ia, maen nhw wedi golli bu bach o Michael Wilde yn yr awyr, dod i fewn a'n mosod ar y crosiadau yma. Ond yn sicr, ar ddechrau'r gêm, maen nhw'n neud siŵr bod amddiffyn y Fflint dan bwysa. Uniongyrchol eto gan Cei Connah ar ddechrau'r gêm. Oedd hwnna yn gas, ie, oedd hi'n gas ar Eiron Edwards. Ac falle bod hi'n gynnar, ond i hynny ddim problem i'r dyfarnwr yma. Os ti'n heiddi melyn, mae'n cael melyn. Dwi'n dall pan mae Harrison yn neud hyn. Mae'n neud i studs i lawr. O! Ti'n gwybod be? Mae'n yn... Dwi'n licio fo. Nath o fan'na. Mae Danny Harrison yn nabod o. Felly bod ti'n edrych yn waith ag mai, oherwydd o'n i'n meddwl bod o'n dweud i studs i lawr i goes o.
Mae mwyth ar ryw benglin i fewn dyfod ydy. Wel, y gair nes i ddefnyddio'n syth oedd hyll, ac oedd hwnna'n hyll. Oedd. Dan ni yn 20 oed, ebyn rwan, mae o'n gwybod y well. Ac Aaron Edwards, wel, oedd o'n beio hi'n chydig bach am y gol ildiodd Cei Connah. Mae'n raglen lawn heddiw. Cynarfon ar y blaen ebyn y bala, Darren Thomas y Messi Cymraeg wedi rhoi yn nhw ar y blaen. A wyddwch chi be, mae'r Seintiau eisoes ar y blaen yn erbyn bys dim syndod yn hynny, y tîm ar y brig yn erbyn y tîm ar y gwaelod, a Gwion Dafydd Malcolm yn sgorio eto. 17 oed. Dwi'n meddwl oedd 19 mis ysbryd eisiau dweud wrth y pawb amdano fo, bydd y chwarae Gynarfon. 6 o goliad rwan. 6 o goliad tymor hyn. A dwi'n meddwl bod o'n dechrau gêm heddiw am y tro cynta. Ond diolch yn 19 oed am mis Ebrill. Holmes. Mewn na hi. O, mae heibio pawb! O, na lawio fanna. Ac pro o bosib rhyw apel hanner gobeithiol o Ddiwan Griffith yno'n syllu. Dwi'n meddwl oedd gyda fo ongl da. Dwi'n meddwl na i ysgwydd o mwyn ddim byd. Dwi'n meddwl oedd hi yn... Ydy fawnsio na ni fyr ddyfynydd fo. Dwi wedi bod ar y cae yma a dydy o ddim yn wastad. Mae o... Dwi'n yn fflat llawer chwaith. Mae yna lot o divots sy'n dod i fyny allan o'r cae. Fydd y bel yn bownsio i bob man. Ond un beth i ddim yn neud pan mae cic rhaid i fewn am ddiffynwyr. Mae rhaid chdi benio honni. Ti'n mynd i adael i fawnsio. Holmes. Chwilio Malkin. Nath Malkin yn dda i ennill hwnna. A mae'r gêm wedi cael ei chwarae bron iawn yn gyfan gwbl yn hanner y Fflint o'r cae. A dyna un i Simmons gael hedeg ar ei holi. Williams ceisio roed floed ar ysbardyn Ibrahim oedd efo fo. Mae'n cael ei hennill eto gan Morris. Mae y bala wedi dod yn gyfartal yn erbyn Cynarfon. Thomas i Gynarfon. Anthony Kay wedi dod â bala yn gyfartal. Dechrau bach cyffroes yn y gêm honna. Simmons. Waith da gan Simmons. Camddealltwriaeth yn ddfagliad beth bynnag. Nawr te. Gadwch ni weld y digwyddiad na eto. Ac pro oedd yr un. A chosodd y ddadl. Ia, mae yn ôl yn amddiffyn mae o fama. Danny Holmes yn just cymanu'r bel na mewn. Mae'n taro i fraichon i, mae'n taro i ysgwydd yn atho. Bel yn bownsio i fyny. Braich allan hefyd, Malcolm? Oedd i, dwi'n meddwl, oedd i reid styn i ochr o. Nath o'n symud i law at y bel o gwbl. Nath o bel jyst yn ei fyny yn anifir. A'i daro ar y llaw. Iwan Arwel efo ongl perffaith. Oedd. Fediad dar o'r asgell anghyfarwydd i Williams. A mae wedi gwneud yn ardderchog a mae yn un trwyllodus. 2 chwaraewr yn y diwedd yn ddigon. Ac y Stevens. A i chipio ddi Aaron Edwards. Mae o'n amlwg yn ymwneud y cynnar pas fach glyfer at Disney. Ond y neb tu allan i Disney wrth i Ibrahim fynd efo fo. Falle ddyle Holmes i symud fyny. Wel, dwi'n meddwl, os di Disney gyro mynd yn ôl a dechrau eto, Just ei nawr le maen nhw'n cadw'r meddiant ar fel yn lle jyst cicio i rwla. Nawr na ddim opsiwn o'i flaen. Hefyd yn dangos i fi'n bach i fi. Dyla Disney jyst i cymryd y cyffyrddiau bach, wedi dal y bel, cuddiad y bel, a wedyn cadw'r bel. Roedd da gan Simmons oedd golwdd oddi ar ei linell Pam Lai. Pam Lai ddaeth a drio chodi drosto fo'n do. Ac oedd Fflint i ddod am dro bach i weld beth sy'n digwydd yn ganol y cae na. Oeddech chi ben oedd dda. Do tad, ond ti'n mynd dal Fflint na gwrs. Mod yw'r llinellu gol yn aml. Erwydd Llechan Lan, mae'n symud i gael digon o Llechan Lan. Blwyddyn yma. 10 Llechan Lan i Fflint ar ôl ymuno o glwb Rangers. Symud i bach da o safbwynt Cei Connah. Mae wedi cael golwr da fanna. Oeddech chi fewn y 10 munud i chwarae. A mae'r bel gan Bradley gan Aaron Edwards. Mae'r ddau yn wedi gweld dipyn o'r bel. Aaron yn gyda 2 gadw hwnna'n fyw a Diaw a Mendes. 2 chwaraewr cry yn erbyn ei gilydd. Ie, mae 10 Llechan Lan a mae 7 yn nhw wedi cael gwneud gartraf yn fan hyn. Cofio, dyna dangos record Cei Connah oeddech chi sôn am cyn y gêm.
A Aberystwyth wedi colli 5 o'i 6 gêm ddiwetha, 2 gol fel y sonio ni. Ar yr ofal, mae Met ar y blaen erbyn Pen-y-Bon. Bydd y cyfarfod Bale fel yn y Cosby fan hyn! A gath i heibio'r postyn o Ben Nash. Ti'n disgwyl gol. Ddyle fod i sgorio. Ti'n disgwyl gol, erbyn mae o'n disgwyl, de, y Bale. Ac i fi, mae o'n just cropia ni mewn yna, cropia ni mewn yna, erbyn bach. Wedyn, mae o'n neidio. So fod i dal... O, ti'n gwybod be, mae rai fo ymosod ar hwnna well. Mae rai fo fod mwy penderfynol i gael ei ben. Os oes hwnna'n horn, mae hwnna'n gol. Ti'n gorau neud cysylltiad. O, hwnna'n ddisgrifiad da yn gymhariaeth dda, Malcolm. Nath o ddim mynd fewn yn ddewr, nath o, ac yn hyll. Ia, ac isio cyrraedd y Bale na gynta, de. Fel da ni'n gweld hwn yn neud gymaint o weithiau. Cyn chwaraewr y Fflint, wrth gwrs, ymuno dros yr haf. Mi sgorio fo i Fflint yn erbyn Cei Connah, ti'n fawr diwetha. Ia'n un anghywir, nes i ddeud cael ymbrathio yr unig un nath ddilyn Neil Gibson yma, ond mae Nash hefyd o. A Michael Wilde hefyd. Ipyn bach yn hwyrach do, ond maen nhw'n gweithio fe gilydd yn tramu'r dydy Neil Gibson a Michael Wilde, mae'n help mawr. A Rushton. Ia, ond Rushton, dim yn y tîm cyntaf na ni. Ond ar wahan i hynny, ydych chi'n iawn, Malcolm? A ddoth o lan... Fi ddoth o lan hal wraig. Fi ddoth hi fyd. Mae'r hael yn trio'i orau i gynesu pawb. Mae Malcolm a fi yn y lle oera yn y lle, coeliwch fi. Ydych chi'n mynd i boen amdano ni. Gwaith neis gan Bradley. Ac at y bachgen ifanc mae Malcolm. Dechrau gêm am y tro cyntaf. Am y rediad gan Malcolm! Nawr te, ydyn ni'n gyroni honna fo gol. Oedd yr ergyd gan Williams, mae'n cael ei chlirio, mae Holmes mewn. Ond oedd hwnna'n hyfryd. Nawr te, dyma be di cyfle wrth ymosodiad. Mae yna 3 erbyn 2. Mae rhaid i Simmons fod yn bendant. Ac proddilhoedd i mewn, ac oedd hwnna yn ddiwedd diniwed gwastraffus i gyfle gwirioneddol. Ond am sgiliau gan Malcolm. Do, nath o dda iawn. Mae'n cael y bel yn ôl fan hyn, gwych fan hyn gan Bradley i ddechrau rwan. Mae pen o'i fyny, un erbyn un efo diaw. Mae'n just fel, oce, na gymryd traed sydyn y fanna. Pel rownd, hwnna di'r sgil. Yr un tu allan i'w droed de i dynnu hi nôl at Williams. Williams just yn rhoi dipyn bach, so fyddi'n mynd i cymryd i eitha ar ei gyffyrddiad cyntaf yn lle stopio'r bel a gadar y golwr setio hyn i fyny. Sa Messi di bod yn hapus efo'r sgiliau bach yna yn y cwrt Cosby? Messi methu neud efo droed de, mae. Nidwn ni wrth Joe Malcolm ar ddiwedd y gêm. Blair braidd gan y golwr. Aelod o Academi Lerpwl cyn fa symud i Rangers. A mae wedi gweld tymor anhygol. Creagraff anferth yn fan hyn. Mae o yn erbyn y gwynt yna na'r cyntaf yma. Dwi'n cael y teimlo, mae rhaid i'r Fflint cyfeirio bach mwy o fantais ar y gwynt yma. Dwi'n gwybod maen nhw'n trio cael y bel i lawr, ond mewn tafniadau hun neu troseddau, mae rhai nhw'n neud y well. Carol. Mendes. Bel nôl i mewn. O, ddim bwysig iawn bod Nash yn cael ei gorin i honna. Oedd Acbar o'n disgwyl i'r bel ddisgyn. Ia, dydy Cei Connah ddim yn ildio lot o goliau na di. Ti'n edrych ar y peniad ma allan. Mae Mendes yn taro ni la. Eto, 5 lladd i ffwr i Arwel. Eto, dwi'n gwybod mae rhaid i chdi gymryd y cae yma. Mewn ystyried heddiw, oherwydd dydy ddim yn gywir allan yna. Mae bel wedi bawnsio i bob man. Fe wyliodd ffyrdd y gornel gan Stevens yr holl ffordd i fod yn deg. Wel, ar ôl gol na gath yn y byd Gynarfon nos Wener y cic ryd, de. Ti'n mynd syni bod yn bwriadu hwnna. Oedd hi'n chwip o Cei Connah yn doedd. Oedd. Nath o dwyllon i gyd. Pawb yn meddwl na Simmons oedd yn mynd i gymryd ti, oedd o'n just cam yn ôl, 3 llath, 4 llath, a bang.
chwarter awr a'r gwir amdani bydd Fflint reit hapus bod ni'n ddisgor. Byddai'n pethau. Peth pwysig iddyn nhw bod wedi cadw i fel un mor hir a fedryd nhw wrth gwrs. Os gyda chi amheuaeth, pwy ydy'r ymwelwyr? Mae'r baneri yn tanlinellu hynny. Malcyn. Mendes. Nawr te. Nawr todd. Oedd ar ei ffordd Stevens yn honni bod wedi cael y bêl. Ac... Ti'n gwybod beth, mae hwn yn dacl, de, o hen amddiffynwr sydd ddim efo coesau i ddalo, yn gwybod mae rai fod wneud rhyw fath o dacl i fod wneud o ddim yn mynd i ddalo o gwbl. A ti'n meddwl, beth sy'n mynd i digwydd, Mendes, mae o'n cael dipyn o'r bêl chwarae teg iddo fo. Yndi, ar ôl cael y dyn a'i dorion i hanner. Ti'n mynd i gyrra ras efo Mendes na di, mae o'n gwybod hynny. Na di. Na te. Ydy Holmes yn mynd i gael hon adre. Mae Horan di symud i fyny wrth gwrs. Mae'n dod mewn. Allan â hi gan Harrison Oddon de chwarae teg. A ma Simmons yn un sy'n gallu troi amddiffyn yn ymosod. Carol yn adolyg yn cael ei dioddau herwydd y bobl sy ar y cae yma. Ond mae... Na ni weld yma hyn. Mae'n... Ond o'n llawer gyfer Cei Connah, na ddeud un beth. Oedd o ddim cael tiwn allan o y bas yna. Oedd chdi wedi bod yn tagu lot gyn yr gem, Nick? Twtch bach o'r tinselitis ma? Byddai chi ddisgwyl pan bydd angel yn cyd-sylwebu fe chi. Bradley, un o chwaraewyr gorau'r gêm. Williams wedi gweld lot o'r bêl hefyd at Holmes. A mae Williams cael ei wylio gan Ibrahim, nôl at Holmes tu fewn. Os dwi angen o, mae Morris. Nôl eto at Williams. Williams cyrraedd fi'n llawer iawn rhy hawdd. Mae Horan i fyny, ochr bella'r cwrt yn galw amdani. Mewn ar croesiad, Horan nôl i le peryg. Am unwaith, dim y peniad gorau nôl gan Horan. Y peth oedd o yna yn disgwyl o groesiad doedd, yn lle bod o'n rhedeg i fewn arni. Lle ddech chi gweld Aaron Edwards yn rhedeg o ganol cae, ti'n gweld o'n carlamu fewn. A mae Horan yn sefyll ar y postyn pella. Digon amser yn dod i dynnu hwnna lawr. Da gan Williams, a mae Holmes, mae wastad ar gael yn dydi. A mae y bêl yn dawnsio ar y môd eto yn fydda. Pêl at Mendes. Mendes di troi fi'n rhy hawdd. Ond fe lynodd Owen at i ddyn. Mae'n cael cyfle i glirio. Dim ond at Morris. A ydych chi'n cael y teimlad i tackle galed Stevens. Rhaid fe fod yn ofalus. Rhaid fe fod yn ofalus. Dwi'n meddwl bod honni pwy bach yn anheg. Yn yma ni, dwi'n meddwl bod o... Wel, eich bod fi'n anghywir eto. Williams di gadael i. Holmes. Yna well cic yn doedd Mendes. Y peniad gan Nash. Allan i ben arall y cae at Holmes. Morris digon o le gan Morris i edrych, cael ei beniad fewn. Nôl eto, mae'n cael cyfle arall. Allan at Holmes. Mae'n gyfnod anodd i'r Fflint. Ond nhw dal ddim di ildio. A rhywsut... Mae'n dal yn ddisgor ar weitha'r pwysau. Mae'n dod nawr a digon o gyfle i Malcyn. Gyfle o amser a fe geiwyd o lawr hefyd i fod yn deg a fo. Disney. Ond dwi'n gweld Lee Fowler yma'n un reit wrth ochr y cae yn just gwyddi sgrechen ar ei dîm i trio beidio amddiffyn mor dim. Clyfer gan Aaron Edwards at Nash i dal i fyny. Nôl at Edwards. Nôl eto at Nash. Pawb yn disgwyl am y bêl berffaith i mewn. Williams yn cael ei ben iddi hi. Nawr, tra mae'n disgwyl i Malcyn, nadi. Fe arosodd oedd i ddod, nath i ddim dod. Holmes yn mynd fan amdani. Mendes allan at Williams. A mae'n cael ei chlirio gan Ibrahim. Ac oedd Holmes yn honni bod wedi cael ei
Di cael ei bwrw i'r llawr yna yn heg, ond mae hwn yn gyfnod o wasgu nawr gan Cei Connah. Wel, Cei Connah, taflu bob dim at amddiffyn y Fflint yma. Tafliad hir mewn i'r cwrt. Mae'n amddiffyn yn lew, Morris. Ac Alan. A digon amser i honna ddisgyn. A dyn nhw dal ddim wedi sgorio, Malcolm. Na, dyn nhw ddim. Mae'n rhaid chdi cymryd y fantais wrth gwrs pan ti fod gymaint o'r gêm yn y cwrt cosbi'r gwrthwynebwyr fel gyda Cei Connah ar y funud. A ni weld, digon amser i jyst cael y benglin arni, jyst i osod ti yn berffaith wedyn am yr ail cyffyrddiad ar y foli na. So wedi mynd i fod mewn rheolaeth ond i lot gwella ben ath o. Just y weledigaeth na, bod yn ymwybodol sy'n neb yn y gwmpas. Dim trosedd ar Mendes, ond o drwch blewyn. Beaumont ath amdano fo. Beaumont sy'n mynd am y daclo ar Mendes. Ydo'n tynnu droed yn ôl reit ar yr eiliad dwytha fyna. Nath o ddim yn sydd drwy ddefo, na ddones efo bendant cadw mewn i'r illa gwaith. Beaumont i dad o Nigel. Dros 100 o gemau i'r Exam. Malcyn eto. A dwi wedi hoffi golwg y bachian ifanc yma. Mae o'n ddewr. Ac mae o'n dysgu grefft o hyd, ond oedd o'n ofn mi mewn lle oedd hi'n brifo erbyn o'n ildio trosedd. Na, trwy academi yma'n Cei Connah sy'n un llwyddiannus go iawn. Ie, a mae Neil Gibson yn ysgwyd i ben ac... A mae o'n ysgwyd i ben bob tro anyway. Ond dim am y drosedd, mae o'n dal i feddwl sut yn y byd a ni ddim ar y blaen, dwi'n siŵr. Dwi'n siŵr mae o'n. Ond na, Neil di wneud yn gampus ys bod o wedi ymuno Cei Connah. Bythefnos gath o cyn dechrau tymor. Oedd y trosgwiliad o'r chwaraewyr mae gyd wedi mynd 14 yn gadael fan hyn. Mae'r chwaraewr talan y gyngrair yn y cwrt. Mae angen pêl dda gan Stevens. Ac rhwng bob peth, nath honna'm gweithio. Dyna'r peth caredig allai ddeud. Ia, mae Diaw di mynd ar y bus cynt. Mae o di mynd i fewn i'r postyn cyntaf na. Dwi'n meddwl mae yna i peth bach o plan. Wrth y cae ymarfer. Mynd â Diaw efo hor yn allan y ffordd i Beaumont yn rownd y cefn. 5 o gemau i'r Seintiau Newydd. Mae'n hawdd anghofio hynny am Lee Fowler. Dych chi'n mynd bell yn ôl, cofiwch, tymor 13-14. Ond fel o'n i'n deud, i ddod i fewn i gyngradd hollol newydd, dim yn hawdd na di. Wel, a dod o tîm newydd i fewn. 19 o chwaraewyr wedi gadael y Fflint. 14 Cei Connah. 19 o chwaraewyr yn gadael y Fflint diwedd rhad dwytha. Felly, traws newid go iawn. Yr uchelgais bydd, Nick, ydy fod y Fflint yn aros yn yr uwch rhaid yma. Hollol. Ac ar hyn o bryd, maen nhw yn aros yn y gêm yma. A da ni fewn i ail hanner o'r hanner cynta. Cadwaladr, diom di gweld gymaint a fydde fo yn dymuno i weld mae'r bêl. Mae unrhyw ymosod i bod yn rhyw wrth ymosod sydyn o'r cefn. Diom di cael cyfle i ryw reoli a chasgling hanol y cae, na di? Na, mae pobl yn meddwl bod y chwarae yn y rôl rhy deg yn di mae o. Ond pan maen nhw'n amddiffyn, fod i gyntaf i syrthio nôl i helpu'r ganol cae. Wedyn mae'r bwlch rhwng y fo a'r ddau flaenwr wedyn yn ac Acro ac Simmons yn nipyn bach rhy bell ar adegau efo wneud y tir i fyny. Eironig iawn fanna. Eiron Edwards yn cael ei gosbi am lawio. Fe welest i honna, medde'r rheolwr y Fflint wrth y dyfarnwr. Gem ddiw di Wener gyda llawer dre newydd na Aberystwyth. Yn rhaglen ni'n cychwyn am 50 wedi 5. Fyddwn ni yno yn y gêm honna. Ac un o gyfnodau bach da i'r ymwelwyr. Yr ergyd ydy'n gampus ac arbediad da. Acpro sydd ddim di sgorio gymaint o goliau a fydde'r Fflint wedi gobeithio. Ond o ddaid i'r golwr ymateb yn sydyn fanna.
Wel, dwi'n meddwl, oedd o'n gampus ffordd nath o just aros allan ohoni. Sa wedi bod nawdd i ddod edag I mewn, nath o ddim, nath o sefyll I dir. Mae'n anglefar, sefyll I dir, rhag ofn I bel o iddo fo'n cael y cyffyrddiad bach sydyn ar ei ben glin. Yr ergyd na fewr y sydyn, golwrd yn neud yn ardderchog o dda I gael y drawsfyrdd I neud yr arbediad. Stephen, bobl bach ar ergyd gan Diaw. A pawb di disgwyl iddo fynd am beniad. Ond na, ddoth y bel yn isel iddo fo, gath o afel arni hi, oedd ddim yn ymdrech ffôl. Na, eto, wrth y cae ymarfer, dwi'n teimlo, lle mae I bach tu ôl o fo, hei, mae sgil anodd codeif o trio fan'na, faint o fawr, dio hefyd I trio cael plygu'r corff na drosti. Mae di trio just helpu y nerth y pwysa ar y bel a just cael i'w gysylltiad foli arni tuag at y gol, ond mae di codi gormod. Wel, yr holl bwysau sydd wedi bod gan Cei Connah ymdrech o'r gêm heb unrhyw amheuaeth, unig arbediad y gêm yn cael ei greu gan Fflint. Ia, hwnna di y fflach gorau dwi wedi weld gan Acpa Acpro yn yr uwch gymraid. Na ddeud hynna, sgil bach campus gan efo. Bron sgorio gol I gofio. Erbyn dwi'n sy'n digon I sicrhau bod hwnna'n gwiro I lwybo'r Bradley. Na te Morris, amser, tu allan mae Disney. A Williams o'i flaen o, mae'n di ddewis Morris yn dydi o di mae o. Sbiwch ar y lles gynno fo. Mae mor fwdlyd dan draed, ond mae'r caen torri fyny, fysa era wartheg di bod arno fo. Aaron Edwards, cae lawr, mae hwnna'n drosedd. Mae'n fwy o frwydr nag oedd y chwarter awr cyntaf yn awgrymu fesau. Na, ti'n iawn. O'ch ti feddwl cewri, dim gwartheg amser yma'r flwyddyn, ond ti'n hollol iawn. Ceirw. O, ceirw, sori. Be nes I ddweud? Cewri. Fi di hwnna. Diar mi. Alan, y llall, y golwr, I cymryd y gic. A dweud agosau at yr hanner awr, a tas o'n i wedi holi'n gilydd ar ôl i'w 10-15 munud fydd hi'n dal yn ddi sgôr, fas o'n i wedi dweud na yn bysan. Go iawn, ond ti wedi dweud am yr ergyd na, mae'n mynd i'r ei hyder I Fflint. A mae'r gwynt mae'n codi eto rwan, bydden nhw'n gobeithio I gadw'r pwysau yma ymlaen, a cadw'r momentum am mynd. I trio gael y gol yma cyn yr egwyl. So yna I pyn bach o ar bapur, y bach o sioc ar bapur cyn y gêm, un tîm oedd o fod I giro hon. Closedd gan Harrison, sy'n ar garden felen. Rhaid fod yn ofalus, A ryw air bach gan y dyfarnwr iddo fo. Am llawer yn ei chwaith y gwyth. Na, oedd y Diaw a Harrison dod ar draws, mae o'n gwybod ydy. Faint o brofiad sy'n ganddo fo. Yn y tîm yma, pa gyro nhw o'r uwch gyngrair. Edwards eto, y dyfarnwr yn chwarae'r fantes. Bradley. Aaron Edwards yna efo bos ei angen o. Da iawn, do fe brynodd o honno. A fe syrthio'r Jordan Carroll I mewn i'r trap. Roedd bach da, dwi'n hoffi hwn. Dwi'n meddwl sy'n ni gweld lot mwy o'r sgiliau yma ganddo fo ar gae gwell dim diffyg parch, ond dwi yn ylig traed sydyn ganddo fo fan'na. Efo droed dde yna, yn just mynd un ffordd llall, newid cyfeiriad, balans ganddo fo o fod dim. Mae'n un sy'n medru gwneud pethau ddigwydd rechdi ar ochr y set pan mae ar y bel. Mynd amdani hi nath o. Ac oedd ryw gyfarwyddyd o'r fainc I wneud hynny. Ac fe I fyddhaodd Bradley, nath ddim cweit gweithio. Malcyn yn rhedeg o flaen y golwr, dim yn ei digon I dynnu lygad o'r wrth y bel. A fel blaenwr, unwaith ti'n o broi i'r rhediad yna, unwaith os ti ddim yn cael cyffyrddiad, ti'n gorfod wneud y golwr ollwn ni. Neith aroi allan. Dyddo fel.
Horan. Defnyddio ei brofiad i ddal y dyn yn ôl. Ac George Horan yn arall sy'n 20 oed ac yn chwarae yn y gêm a fwy Gei Connah. Danny Harrison i'r Fflint. Ie, rhyfeddol oedd y ddau yn chwarae i'r un tîm, doedd. Am flynyddoedd y fan hyn yn Cei Connah. Horan jyst dal i ddyn y fan hyn. Mor bwysig fel presenoldeb yn ganol amddiffyn i Cei Connah. A gici fewn chwilio am diaw. Cyfle i Bradley sy'n nawr ar ochr bella, ar ochr dde. Mae Williams o'i flaen o. Mae Bradley'n edrych, mae'n dewis Malkin. Malkin chwilio am Williams, a honna'm digon cywir. Ond mae'n anodd iawn chwarae'n bert ar y cae yma, yn dydi wrth i gael cip ar y sgôr. Diweddaraf. Aberystwyth ar Dre Newydd, 1-1. Cynarfon ar Bala, dal yn 1-1. Y Met yn dal ar y blaen, so honna'n glamp o fuddugoliaeth i Met yn gallu dal ati hi. Hwlffordd hefyd am hont y prif disgwyl iddyn nhw ennill honna. A'r Seintiau Newydd, wel, tair i ddim yn barod yn erbyn Ebys. A canlyniad hynny gyd ydy yn bod ni'n gwylio'r unig gêm sy'n yn ddi-sgôr ar hyn o bryd. Ydy hynny am newid nawr. Crysiad Williams, y tu hwnt i bawb. Ac Aaron Williams mor bwysig yn hymor y pencampwyriaeth yn arbennig i Gei Connah. Wild yn bwydo oddi ar ei grosiadau o'r dde. A Michael Wild wrth gwrs yn absennol heddiw. Wel, ti'n edrych ar goliau Wild yn barod tymor hyn. Di pasio prif sgoriwr Callum Morris o tymor dwytha, 8 gol gan y bon yr uwch gyngraedd Michael Wild ysod yn ôl yma. Even y tîm o'r herwydd y cardyn coch na nebyn y Seintiau Newydd, felly mae'n hawdd gweld faint maen nhw'n methu fo. Llithriad gan diaw. A mae Williams wedi cael ei ganfod gan Mendes. Oedd na gyfle fan i Williams fynd i hun. Nôl at Holmes, wedi cael hanner ardderchog. Holmes, chwilio Mendes. Mae ti hwnt i Mendes ag Aaron Edwards. Mae Bradley yn o'i helpu Edwards os di angen o. Aaron Edwards, cymryd i amser. Ac yn y diwedd yn dewis Bradley. Ia, dwi'n siŵr, Sti, os ysa, o'n i yn un syniad â chdi, sa Williams yn mynd i codi'r bel nawr, i wigan, wel, 5 llath, 30 llath. 30 llath, dyle fi ddeud. Oedd o bell yn wrth o gol Alan, doedd. Oedd o wedi dod i ryw safle nunlla fel dwi'n gael efo, ac ar y cyffyrddiad cynta, oedd Ibrahim, dipyn bach, rhy bell oedd i wrtho fo, i fod yn gadal o'n neud. Edrych am faint o bell mae Ibrahim oedd i wrtho fo. Ia, mae'na gyfa fan'na, i cyffyrddiad cynta, i godi'r bel dros y golwr. Ia, dwi'n gweld eich pwynt chi'n union. Dim cweit digon slei, dim cweit digon effro. Ella oedd o'n mynd trwy benno, erwydd ansawm y cae. Sa bod i'n mynd i wneud i'n edrych yn ffwl, ond ti'n gwybod be? Sa fi di gorfod mynd am y gamble. Os ddim yn risgo dim byd. Ydy o'n bosib weithiau bod chi'n gystal crewr, da chi'n cael eich adnabod fel crewr, bod chi byth yn meddwl mynd eich hun? Mae o'n i benno. Yn sicr mae'n yn i benno. Os di o'n greuwr a dim sgoriwr, dim y peth cyntaf sa'n dod i rywun sy'n fod greddf naturiol o sgorio golia. Fysa fo'n just, oce, na'n gymryd o ar, na'n cael y coesau i fewn i rywun arall sgorio. Fel mae o'n ei fel arfer. Ond, yli adio i gêm o fysa fo'n medru wneud hynna. Dim ond un gol sgynna fo. Holmes, yw lwybr o nawr wrth ni siarad amdano fo. Ond mae'n gwneud yn hyn. Mae o'n i wneud y tro. Nath i allan am get gol beth bynnag cyn i'r golwr i bachu hi. A da ni'n agosau at y 10 munud ola. Ac dim ond un ymdrech wirioneddol sydd wedi bod. A mae honna wedi dod gan dîm hwn. Lee Fowler. Weithiau ti'n gorfod sefyll yn ôl, cymryd cam yn ôl a mynd, faint mae buddugoliaeth yn neud i un tîm, i un gêm. Yn ebyn gyda'r os o blaen, maen nhw wedi cael rhyw momentum shift bach efo'r perfformiad mae'n hanner cynta, reit proffesiynol. Wel, oedd nhw arrediad mor wael yn doddan. Ac yna yn cael y fuddugoliaeth yna i atal y pydredd fel maen nhw'n ddeud. Drwy'r amser, mae'r Fflint yn gwybod pa mae Simmons ac Akbro fyny'r cae ganddyn nhw.
Mae yna obaith am wrth ymosodiad. Mae yna obaith, ond does ddim digon o cyd chwarae rhwng y ddau nhw chwaith. Mae nhw mwy fel unigolion. Sam llawer o 1-2 neu un yn dal y bel i fyny llall rhedeg o'i gwmpas o. Bradley eto. A sbiwch, faint o weithiau mae Holmes di bod mewn llethenniol faint o weithiau mae Holmes di canfod Williams. A mae Williams yn cael ei gyrra am unwaith. Ibrahim yn dod â hi. Holmes wedi ennill i dda. Y bel chwilio am Mendes ac oedd hwnna'n rangipiad pwysig gan y capten James Owen. A heini di'r peli rhaid i chwarae yma heddiw hedwydd. Mae'n rhaid i punch nhw i fewn. Bel yn sydyn mewn at Malkin. Rhi agos at Allen. Allen ddoth o Burnley dros yr haf, a mae o di ennill i le fel y dewis cyntaf rhwng y pist. Siepaniac oedd yn cychwyn, ond mae Allen di gwneud argraff. Y bel i lwybr Simmons. Disney. Disney defnyddio ei brofiad. Ac y pwynt oeddech chi'n gweud am Simmons, hynny, be ydych chi'n teimlo am hwn ag Acbo Acbra, da unigolyn ynde? Ia, dyna ydyn nhw. Sa fi wrth y modd, os am byd gwell, pan ti ar un donwed efo dy bartnar, a wedyn da chi'n deall safle gilydd, da chi'n deall os dwi'n mynd i fyny am beniad, ti di fynd o gwmpas i 50 llath, mae da fi weithiau defnyddio'r peniad fel pas i chdi, i ddeu chdi fewn, ond mae da fi illa twyllio gadael bel mynd trwy coesach, chwarae 1-2 efo chdi. Dwi'n mynd cael y teimlad pan y ddau nhw yn neud digon ar y cae ymarfer i ddod â trosglwyddo i fewn i gema. Dwi'n meddwl yna lot fwy ddod fel partneriad ganddyn nhw, ond dyn nhw'n neud digon fel partneriad ar y funud. Ar ei Bradley, giro Carol mor hyfryd fan yna, do, Aaron Edwards. A mae Bradley, mae o'n chwaraewr cyffroes. Mae o'n chwaraewr cyffroes. A mae gallu curo dyn mor hawdd. Ie, unwaith eto, Bradley fo'r cyffyrddiad yma. Just tried back setting yn yma. Heibio i ddyn. Fo sy ar y bel eto. A mae o heibio Carol eto. Aaron Edwards. Nôl at Bradley. Sbiwch faint sy'n nôl yn amddiffyn. Mae Holmes di newid asgell, mae ar y chwith at Bradley. Mae hwnna yn tasgu. Oddi ar Carol. A da ni'n agosau at y 5 munud ola. Wel, tasa Fflint yn gallu dal ati at yr egwyl, fysa nhw'n fodlon iawn i byd y biau. Fysa neud ail hannar, da iawn dwi'n meddwl, oherwydd sa Cei Connah yn gwybod sa hon yn pwyntiau wedi golli os nad yn nhw'n curo'r gem. Ie, di'r hediad. Y Fflint oddi cartre ddim yn dda, tyma wedi bod 2 buddigoliaeth sganddyn nhw. Holmes. Ibrahim efo fo. Ochr arall y cae, da ni wedi arfer i gweld nhw. Ibrahim di dod ar draws efo Holmes. Hynna wastraffus, god, ddim yn siŵr be i wneud na gwydd. Syth lawr corngwddw. Morris, Disney. Disney chwilio am Nash. Mae Nash di hennill i. Nath o'n dda. Horan. Mae Disney yn onad. Mae Disney ar ymyl y cwrdd Cosby. Disney yn gwastraffu honna. Dwi'n gwybod am ddiffynwr, ond ceisio creu. Weithiau, mae'n rhaid chi seithi, does? Dwi'n meddwl mewn dwy feddwl o fan hyn o seithi neu croesi'r postyn bella, a mae o di mynd i basio'r cyfrifoldeb. Yn lle cymryd y cyfrifoldeb a mynd am yr ergyd ei hun, mae di mynd, efallai mae hwn mwy saff. Hei, gyd i'n byd fod yn saff weithio, mae'n rhaid i gymryd risg. Ie, un gol, sganda fo y tymor yma. Dwi'n meddwl mae Disney erioed i bod yn chwaraewr i fi, so mae'n mynd i fod o well na mae o. Mae'n gyffyrddus yn ei hun, dydy. Mae'n gyson, mae'n chwaraewr da iawn. A mae'n sef o'n tîm fi, ond sef fi angen mwy gan efo. Ar y gair, Disney, at Morris, at Holmes, mae Williams tu allan, wrth gwrs i fod o. A mae Holmes yn defnyddio'r lle i basio nôl mewn. 5 munud, tan yr egwyl. Y tîm sydd yn ail. Yn dal yn ddisgôr yn erbyn y tîm sydd yn 9fed. A mae angen buddigoliaeth mewn gwirionedd ar Gei Connah i gadw pethau'n ddifyr o safbwynt y pencampwriaeth. Aaron Edwards, mae'n taro hon yn syth yn erbyn Carol. A mae Carol, yn chwilio am y gweithiwr caled fyny'r cae. Simmons. Ac unwaith eto,
oedd o ddim yn argyhoeddi na. Dyna ydych chi ddeud, dyn nhw ddim yn argyhoeddi nac dyn? Na, ond mae Acbro yn sgrechian yna fo i ochr all y cae yma Acbro. Mae o'n gweiddi, mae o'n sgrechian, ond doedd o'n ddim yn dod yn ymwybodol ono fo. Oedd i ben, oedd i'n mi fyny, oedd o'n chwilio amdano fo, oedd o'n fel unigolyn. Nôl at y pwynt oedd ni wedi bod yn ddeud. Diolch yn bartneriaeth na di? Na, dyn nhw. Ond mae rhaid i ddatblygu partneriaeth, cofia. Mae rhaid i ddatblygu partneriaeth. Wel, o'n i'n sôn am y sgoriau sydd wedi bod, o'n i'n sôn am gyffro a'r awydd i greu ac i gynnal y cyffro tu ar brig. Wel, mae'r Met y bell tu ôl i Gei Connah mewn gwirionedd. Mae nhw 7 pwynt, ond maen nhw ar y blaen. So nhw'n cael gofod o bosib. Mae Mendes am newid hynny. Ond hefyd, mae'r Bala, wel, mae nhw ar 30 o bwyntiau. Pwynt tu ôl i'r Met. Felly chi 2 dîm sy'n gwybod bod angen canlyniad da. Morris. Holmes. Ti'n sôn am y balans ydyn iawn gyda nhw. Mae gynnwch gêm wrth gefn, ond i 2 gêm nesaf nhw, di Cei Connah Seintiau Newydd. Felly ydych chi yn meddwl i fod nhw angen buddigoliaeth heddiw. Gemau nesaf. Wel, gêm nesaf. Yn ddiddorol iawn y Met yn erbyn Airbus. Felly mae heddiw'n ddiwrnod pwysig i'r 2 dîm yna. Ia, ar ôl y gemau nadolig mae ti sôn am, dwi'n gwybod ond yn sicr. Mae yna gemau anodd o flaen. Ond dwan, mae'r pwysau yn wahanol wan dydi. Mae nerves dod i fewn wan. Mae yna rhyw tensiwn o gwmpas oherwydd 4 gêm cyn yr holl. Pawb sy'n cyrraedd 31 o bwyntiau. 32 yn y mwyaf. Dwi'n meddwl gyd i illa get away bod 30 tymor yma. Wel, os a un cyfle ar ddiwedd yr ail hanner yma i Gei Connah. Holmes sydd wedi bod yn ganol gymaint. Ond nhw ddim wedi gallu creu y cyfle clir. Wrth i'r cyrff ddisgyn. Oedd na wthio fanna, mae'r dyfarnwr yn gweld Fflint yn clirio ta beth. Ac unwaith eto, Simmons a ras, nath Holmes yn arferchog. O rhaid fo ddal i dir, mi nath o ddal i dir. Eto, profiad yn ebyn di brofiad. Simmons mewn 22 oed, Holmes ydy 10, digon o gemau Danny Felt. Da iawn gan Bradley, y dyfarnwr yn chwarae'r fantes, Malkin, allan at Williams. Chwarae da gan Iwan Griffith, y dyfarnwr fanna. Ydy Williams wedi allu manteisio Ibrahim sy'n efo fo. Y bel mewn at Mendes am ddiffyn dewr gan Stevens. Mae Williams yn cael cyfle eto yng nghanol y cae. Mae Disney. A mae'n mynd holl ffordd nôl at ffyrdd. Ac eto, mae'n rhaid i reit i Fflint. Mae nhw'n gyntaf i'r bel yn ei gwrs cosbi hynna'n. Mae nhw'n ddiffyn yn dda dydyn, Disney. Benderfynol i gyrraedd y bel cyntaf na. Os na dyn nhw ddim, mae nhw'n bendant yn cyrraedd yr ail bel. Bradley. Ac Bradley methu cweit deall sut bod y tafliad i mynd o blaid Fflint. A fydd e'n bris dybia i ar Fflint i gymryd hon. Ia, hanner digon cystadleuol, ond mae wedi bod lawer. Oedd y 2 ohono ni rhag gweld buddigoliaeth go gyfforddus i Gei Connah, dydyn? Wel, dim jyst y 2 na ni, dwi'n meddwl ar bapur. Oedd Cei Connah efo i record diweddar, efo record yma'n hyn dros y tymor, dros y flwyddyn i ddeu gwir, ddech chi? Dyna newydd ar y blaen, mae ddw gyda'i Malcolm ac yn arfon ar i 10 dyn. Mae'r Bala ar y blin, Ryan Williams sydd wedi gweld y garden goch yn fanna. Pontypridd yn gyfartal yn erbyn Hwlffordd. Dal yn 2-0 yn y gêm rhwng y Seintiau ag Airbus. Mae'r dre newydd yn dydyn. Mae nhw wedi newid i tymor nhw. Yep. 2 funud. A da ni mewn i'r 2 funud yna'n barod. Bradley eto. Malkin. Sydd wedi gweithio galed, Aaron Edwards. Dio ddim y cyntaf bel am unwaith. Disney. Yn ddech Williams. At Disney. At Holmes.
Mae Williams yn brasgamu o'i flaen, a mae Malcolm a Mendes yn symud fyny at y llinell ddeunaw o'i flaen o. A mae Ibrahim, mae wedi gweithio'n galed, dim yn hawdd cadw llygad ar Williams. Horan, trio cadw'r pwysau. Malcolm, Bratley. Dim digon cywir. Cyfle ac bac pro ddod â hi. Ond wedi ildio'r meddiant chydig bach yr hart a Fflint y siomedics nhw'n ildio gol gyda'r egwyl nawr. Holmes pas bach sydyn at Williams. Hynny, rhoi byd bach mwy o ledd efo. Dim ond i tharo'n erbyn Stevens. Ibrahim. A mae'n edrych fel tasa'r ymwelwyr wedi allu dal at yr hyn. Mae gwaith caled amddiffynol nhw wedi o bosib i heiddi. Ydy, mae'r tîm hwn wedi torchi llewis. Ddim cwestiwn am hynny, oedden nhw'n gwybod oedden nhw'n gorfod. Ond yn erbyn y gwynt yma, a llethyr bach sy'n Cei Connah. A Cei Connah ei hunan wrth i bo sgorio y goliau lawr. Lawr y cae. Mae nhw'n gorfod yn yr ail hanner chwarae gêm o'i bywyda. Ie, mae nhw wedi gweithio'n galed yn dydyn. Mae'n gwestiwn o ffitrwydd yn dydy. Aaron Edwards a Bratley. Digwyddiad ola hanner cynta cystadleol. Gêm ddarbu a hwn. Dybia i fydd yr hapusa o'r ddau reolwr. A'r gŵr yma sydd wedi creu gwir gyffro creadigol yr hanner cynta. Ergyd gampus, arbediad da. Malcolm wedi bod yn brysur yn y gêm pan mae o yn dechrau gêm am y tro cynta. Ac ar ddiwedd yr ymladd a'r brwydro. Cei Connah dim, y Fflint dim. Dewch nôl ato ni mewn rhyw chwarter awr ar gyfer yr ail hanner.
Croeso nôl i chi. Dim newid yn y naill dîm na'r llall ar ddechrau'r ail hanner. Ac fi gymres i y cyfle yn ystod yr egwyl i wneud be oedd Malcolm wedi wneud cyn y gêm. A hynny oedd troedio'r cae yma a mae o fel sponge. Dyna'r gwir amdani, mae o fel sponge. Nid yn unig bod o'n arw ac bod y bel yn mynd i adlamu'n gam, ond mae'n feddal hefyd, a mae hynny'n mynd i wneud gwaith yn anodd i goeses i yn barod yn flinedig yn enwedig dybiau yn hym y Fflint. Wel, 3 diwrnod yn ôl, chwarae cyn heddiw, felly dydyn nhw'n mynd i ma llawn amser, mae Cei Connah hanner nhw yn sicr di hogia Fflint ddim. Mae'n mynd i ddangos arnyn nhw. Y peth ydy, dwi fi bach yn sioct, Nick. Po chdi di mynd fod y sgidiau newydd sbon yn y mwd. Sion Corn ddim yn hapus o gwbl. Ond oeddech chi sôn am gêm dridiau yn ôl, oedd na gêm dridiau cyn hynny hefyd yn doedd? Oed tad. Dyna beth o 2 gyfnod mewn tymor sy'n mor bwysig i bob un clwb. 4 gêm mewn 12 diwrnod. Dros y Nadolig, dros y pas. Mae'n gyfnodau lle ti'n mynd i datblygu, ti'n mynd i edrych lle ti'n mynd i orffan yn y tymor, neu lle ti'n mynd i fi rwydro i orffan yn y tymor. Lle Ewrop, pencampwriaeth, 6 ucha, 7fed. Gemau awgyfa, neu po chdi'n edrych dros y ysgwydd am y 2 safle disgyn na. Thosedd arall gan Malcyn ydy hi, ond mae y bachgen ifanc ma, mae o'n chwaraewr cry, ydy? Mae'n anferth o cyn. Mae'n eisiau dysgu guddiad y bel neu peth bach gwell ac yn dal i dir, a jyst bod yn ymwybodol lle ma'r amddiffynwyr lle pan mae eisiau troi nhw. Ond sicr mewn llon llaw, ond dwi'n di gweld elfen o'n efo fel ymosodwr i sgorio goliau eto. Na. Mae wedi sgorio ddwyweth y tymor yma, ond bach iawn o gyfleon mae o. Bach iawn o gyfleon, mae neb mewn di wedi gael o safbwynt cyfle clir. A mae sonio ni am yr ergyd na'r arbediad na'r ergyd gan Agbo. Doedd hwn yma'n gyfle clir, nac wedi? Na, ond oedd o'n moment gorau'r gêm, doedd? Oedd. Na i ddeud hynny, y sgil ganddo fo, just rhyw ffach bach, dwi'n wedi gweld digon o tymor yma, yn just gosod ti o wrth i ben glin ar y foli, reit i'r gornel, ond Firth yn cymryd 2 gam. 2 gam, ydw i'n dweud, oherwydd i'r golwr, wneud yr arbediad. Llawer o'r golwyr yma mond yn 1 cam a methu yr arbediad. Wel, mwy o'r un peth dybiau i fydd hwn wedi deud. Dwi'n meddwl mae'r gêm yma'n ideal i Lee Fowler. Oherwydd, mae gennym fo dîm sy'n gorfforol cry, sy'n drefnus, sy'n mynd i dorchu llewis, a maen nhw'n chwarae yn un system, felly maen nhw'n canslo i gilydd allan. Dyna beth maen nhw'n gwneud lot yn y gêm yma heddiw. Mae'n ideal o gêm i'n Fflint. Wel, oedd hynny fler yn doedd. 4 amddiffynwyr, a mae rhywun yn baglu Morris. Oedd Callum Morris ddim yn mynd i unman fanna. Morris yn fan hyn, nath ni gamrioli i hyn. Ti'n gwybod beth am llawer hwnna chweith. Dim o gwbl. James Owen ddim yn hapus, a mae gen fo iawn i ddeud hefyd. Doedd o ddim yn hapus. Ddim gwrthiad yn ei gefno na ddim byd. Cyfla fan hyn, mae hwn yn safle peryglus. Fysa Williams yn gallu mynd i hun fan, fysa? Fysa tad. Tro fe, dwi'n meddwl bod nhw'n mynd am y gol. Dwi'n meddwl bod nhw'n droed chwith yn y tîm i fynd dros y wal, neu i basio hwnna dros y wal i fewn i'r gornel. Wel, fydd hyn wedi cael ei ymarfer, allwch chi fod yn sicr o hynny. Mae Disney yno. Mewn â hi. Mae Disney wedi dal i'r redeg ac yn mynd i hun o ddalawio. Ond i fod yn deg oedd y syniad yn un da. Pawb yn meddwl bod Disney ond wedi mynd i dynnu sylw. Ond oedd yna wedyn i dderbyn y bach yn ôl os oedd hi'n dod. Dwi'n meddwl mae'n anodd dod i ffwrdd o'r rhesyma tu ôl i honna lle ti igon agos i rywun efo droed chwith i fynd am y gol. Mae o 5-20 llai na hynna. Dio ddim ar ongl dyn, mae'r wal efo 3 yn efo, felly mynd yn dangos faint o agos wyt ti. Ella dim rhywun efo'r hyder a'r gallu
i daro'r gol, ond hyd yn oed efo troed de fan'na, sa'ch chdi mynd i chwipio i, mynd ar ei thrawsio chwipio i dros y wal, neu chwipio i'r gornel arall. Lot gwell na croesi'r bel i fewn, just yn yr ardal yna fi sy'n efo'r barn. Holmes, chwilio Malkin. O, na wthiad bach gan Malkin fan y doedd ar Allen. Ie, Allen yn dal i chwilio am i lechan lan gyntaf, dwi'n meddwl, tyma rhaid. Ers dod i fewn i'r tîm y Fflint. O, mae yn... Iawn, ar ei wrthiad bach, ella sa'r drosod wedi cael ei roi. Fysa. Wel, mae record amddiffynol Cei Connah yn enwedig ar ei tomen ei hun yn un na allwch chi beirniadu. 7 llechen lan mewn 10 gêm. Ond dydyn nhw ddim yn sgorio cweit gymaint falle ag y dymunen nhw'n wneud. Horan. Ie, a Nash yn cael i'w air bach fanna efo Simmons yn cwyno bod Simmons yn chwilio am gic. O te. Be bynnag sy'n mynd ymlaen fan oedd o dan drwy'n y dyfarnwr cynorthwyol. Acpo, bradiwn, ie. Wel, Horan oedd efo fo, rhyw wthiad. Ia, di mynd calad i'r llawn, nag oedd, ond ella bod wedi jyst glanio rhyw anifir. Ti'n gwybod beth ni isio? Rhyw ansawdd o'r gallu y dyn yma fo'i gefni ni man hyn, y reolwr Neil Gibson. Pan oedd o'n chwaraewr, oedd o, sa'ch ti'n talu fynd i wylio fo, oedd o'n greadigol yn yr rhif 10 na, neu bydda ddigwydd. Just y traed sydyn i redag efo'r bel. Dyddia yma, mae hwnna'n sgil. Os ydych chi redag efo'r bel, mynd heibio dy chwaraewr, ti'n eisiau iawn sydd y dîm symud i fyny. Mae wedi gwneud yna dderchog o dda dros y blynyddoedd, fel reolwr is, reolwr. Mae'r gêm yma angen rhywun fel fo, jyst i wneud rhywbeth ar y bel na. Ie, y bawd i fyny gan yr ymgeled wraig. A mi fydd Acpro yn ei ôl. Dim y math o ddydd, byddech chi eisiau bod yn sefyll o gwmpas yn gwylio rhywun yn cael triniaeth, coeliwch chi fi. Mae angen yr het na ar Lee Fowler. A mae wedi bod yn 7 munud bratiog i'r ail hanner, Malcolm. Be ddech chi ddisgol? Go iawnig ar ôl tystiolaeth yr hanner cyntaf yna, ac... A Bradley dim bratiog. Ibrahim. Acpro. Colled bel i Morris. Bagliad ar Morris wedyn. Gan Mark Cadwallader. A da ni'n di sôn agos digon a Mark Cadwallader. Ydy y ddau gapten fod yn ofalus. Wedi pan mae Iwan Griffith mor agos atyn nhw. Sa'ch ti beth yma, maen nhw'n nabod i gwneud y gymffyrgais blynyddoedd maith yma. Mae chwaraewyr yn jyst... Mae'n rhyfal dydi, pan mae'n allan ar y cae yna. Mae'n rhyfal yn ormod o air, ond bendant sydd nhw ddim yn ffrindiau. Mae yna pwyntiau ar gael. Mae yna bwyntiau pwysig ar gael. O, Mohra Estrian. Dim i ddwrnod o. Dim i brawn o i fyny rwan. Tair y goliau'r tymor yma. O hwnna beth yn mynd i fod yn bedwaredd. Ond hon ydy lofnod os i licio. Mae o wrth i fod efo y cyfleo yma gath o un hanner cyntaf lle nath o ddim cymryd cyffyrddiad. Un arall y fan hyn lle nath o ddim cymryd cyffyrddiad. Mae siap i gorff yn hollol anghywir y fan hyn. Os ti, dy siap dy gorff ti'n anghywir, ti'n gorfod ddasu'n y draed, cymryd y cyffyrddiad cyntaf, gosod ti a cymryd yr ailyn yn sydyn ar ei holi. Ie, cicio'r smotyn a di goli efo fel arfer ynddo. Mae hwnna chydig bach pellach na 10 cath. Horan. Ymweliad prin.
i'r Fflint a hanner Cei Connah o'r cae. A dim ond i gadarnhau 4 pwynt oedd rhwng Cei Connah a'r Seintiau Newydd ar gychwyn y pnawn yma. A tasa Cei Connah wedi gallu dal at i mantes o gôl yn erbyn y Seintiau nos Wener. Sa'n dynach fyth, ond mae'r gofod yn gallu agor eto pnawn yma. Y Seintiau'n gyfforddus ar y blaen. Mae angen y fuddugoliaeth mewn gwirionedd ar Gei Connah. Mae gan Fflint syniadau eraill. Holmes ar ferchog gan Holmes. A sbiwch ar Williams yn mynd. Ac o bel tu ôl Ibrahim. Fe ddyle Ibrahim di'n hangipio yn y diwedd rhwng Ibrahim a Carol. Maen nhw yn ei hamddiffyn ni. Ond nath Holmes waith campus. Wel, dwi'n gwybod beth sydd, ond mae Holmes di newid ger mwy nag unwaith. Edio, dod ddim o'r cyfle yma yn y byd. Mae Dan Harrison wrth i ymwneud o beth wedi dal i fyny fo ar y cae yma. Mae Wrexham ar y blaen lawr y lôn efo'n Solihull Moors. Ac i tymor ardderchog nhw'n parhau. Ac dim ond i gadarnhau ar y 7fed o Ionawr. Maen nhw'n chwarae'n rhydedd rownd Cwpan Lloegr yn erbyn Coventry yn Coventry, a mae'r gêm yna yn fyw ganddo ni ar S4C hynny ddod. Croen banana! Ac yr un diwrnod, mae yna ddarllediad byw hefyd o Ben y Bont yn erbyn Caernarfon mewn gêm allai fod yn allweddol bwysig i Gaernarfon yn ei hymdrech i sicrhau lle yn y 6 ucha. Efo gemau yn prynhau. Bradley eto di geid yn dda fan'na. Morris a Ritha nhw'n gadw y cae. A sbiwch ar y ddau gyfaill os gai ddeud. Sbiwch arnyn nhw. Owen a Horan. Wel, dyna be di gêm ddarbyn. Mae di Horan fod yn ofalus. Rai fod yn ofalus. Mae eisiau mynnu cael y gair ola, yn dydi? A'r capteiniad yn arwain ddw esiampl. Mae wedi colli fan hyn. Callwch, di'r neges. Wel, mae hwr yn edrych yma na. Yli, mae wrthi yn ganol yma na ddau nhw. Mwcus bod nhw mor bell oedd eitha dyfarnwr mewn gwirionedd, ynddo? Perig o fod 3 agos ar y degad, oes. Ac os dwi'n iawn, mae hynny'n gael ei bod 3 enw yn llyfr y dyfarnwr. Horan, Harrison ac Owen. Bagliad gan Morris. Mae Morris chydig bach yn lwcus fan'na. O feddwl bod Simmons di codi pyn bach o gryfrymdda. Just y siswm bach da. Oedd o di mynd heibio fo doedd. Oedd. Callum Morris yn gwybod yn union be oedd yn neud. Gymaint o chwaraewyr Cei Connah allan o'i safle erbyn i gicrydd. Warthus o. Mae'n dechrau mynd yn danllyd yma. Gret, de. I be bach o spice ar ddiwrnod boxing, de. Stan Steffan. Mae eisiau rhywbeth yn cnesu ni. Owen. Mae'n y hen wynt main oer. Ac pro. Nôl at Ibrahim. Gwael iawn gan Ibrahim. Beelfyniad Malkin, mae'n arben ei hun yn llwyr. Wedi gen 2 wir ohona i lwybr Morris. Morris at Eiron Edward. Dwi'n bydd o'n llawer Eiron yn yr ail hanner ma eto. Oedd hwnna'n galed iawn gan y capten. Sy'n newydd weld Carden Felen. Ac unwaith eto. Owen yn ffordd y gicna. No te, beth sy'n am ddod gyntaf? Gôl neu cerdyn goch? Cerdyn goch sy'n mynd edrych, dwi'n meddwl, ond pawb wrth i Fowler Gibson ar ochr y cae. Eiron, ti'n gwybod beth sy'n digwydd? Mae Eiron yn llithro ar yr un bryd, a mae'n cael ei wrthio wedyn gan James Owen. Felly mae Ben Glyn o'n jyst mynd ati gilydd. Dwi'n le cyffyrddus i orffan ar y llawr lle ti'n plygu dy Ben Glyn gymaint yna yn isa lawr â ni, mae yna'n boenus. A dyna pam nath Eiron Edwards
sgrechian, yde. Dim trio cael dyn i fod i helyd, ond nath a frifo, do. Do, tan. So, oedd o wedi dechrau llithro'n barod, ond unwaith mae'n y benglin ni'n plygu, a wedyn mae llall yn pwyso dy gorff di lawr rannu hefyd. Mae'n waith. Hanner awr i fynd, sbiwch myna, dwrch deiar yma, nag oes, y cae sy'n torri. Bratli eto, da chi'n ddiw deimlo mai hwn di'r gobaith mawr. Ac mae'n raglen lawn o gemau heddiw. A'r diwedd araf gyda chi'n weld, wel mae Aberystwyth yn dal ar ei hôl i'n erbyn y dre newydd. Sydd i gwedd newid i tymor, mae'r bal ar y blaen o 2-1 yng Nghanarfon. Cei Connah yn disgorio i ben y bont. Neb disgorio yma ar hyn o bryd, mae hynny di newid! Malcyn! Ar gôl mae ymdrechion o di heiddi i gôl gyntaf o dros Cei Connah, ac mae'r tîm o di disgwyl ennill o'r diwedd yn ennill. Croesiad da, peniad da, gôl, mae rai chi ddeud, sy'n perthyn i gêm arall, ond mae'n gôl mor bwysig. Dwi wrth y modd bod dwi'n gorfod llyncu'n eiriau weithiau. Danny Holmes efo'r croesiad, a Malcyn bach ifanc yn dangos y ffordd. Dwi wedi dweud, oedd o ddim diagor ar gyhoeddi fi fod unrhyw agweddi sgorio braw yma i chwarae campus tu allan i Cwrs Cosby. Ond fan hyn mae'n cael ei dalu. Fan hyn i ddod yn ei sylw ydi sgorio goliau. Mae o'n disgwyl, wedyn mae'n neud yr hediad. Mae'n ymroi i'r hediad, mae'r momentum yn mynd efo'n uwch, a wedyn mae'n benderfynol i gyrraedd y bel na yn uwch na'r dyn tala ar y cae a penio'i syth i fod i gornel a draws y golwr a lle nath i ddod o. Gwych o gol gan y chwaraewr ifanc Malcyn. Pwy sy angen Mike Wild? Pwy di o da? Na, ardderchog. Da i di sôn ydo am y ffaith bod hogyn cri dewr. A dyna brofodd o fanna. Go iawn, yr unig beth oedd o ddim di ddangos oedd yr elfen o sgorio goliau yma. A mae o di dangos i bawb. Efo gret o beniad. Di hwnna yn hawdd. Oherwydd, rhaid chdi fod yn ddewr i fynd am hwnna. Rhaid chdi fod yn glefar, yn smart, a'r hediad yn ddewr. Wel, a'i drydydd gol o'r tymor. Oedd y gynta i Gei Connah'r prynhawn yma. A mi allai fod mor bwysig. Tair gêm, tair gol. Y dechrau gêm heddiw am y tro cynta, y ddwy arall fel eilydd. Dechrau da. Ia, lot i ddod gan o, lot i ddod. Gyda nhw chwaraewr Harry Owen yn 19 oed, 1 oed, mae o allan ar fenthyg yn y Fflint, sy'n cael chwarae heddiw. Gyda nhw fo'n dod i mewn i'r tîm. Chwaraewr ifanc arall. Chwarae Gymru, tymor dwytha ysgolion dan 19. Mae o wedi bod yn y tîm. Cofio enw fo'n Josh Williams. Ar y fainc heddiw. Mae'n debyg y cychwynnwn ni weld eilyddio rwan, a mae rhaid i'r Fflint. Mae rhaid i'r Fflint ddechrau dod. Mae rhaid nhw anghofio am ddiffyn, mae Gerden Felen yn cael ei dangos. I bwy mae'n y Stevens? Ie. Felly, dim am y drosedd yna fel oedd Iwan. Griffith yn ei ddangos, ond cyfanswm o droseddau, ynddo? Ia, dwi'n licio'r bus na'n pwyntio allan i ddeitha pawb, ond yn sicr, ti'n cael cardi melun, neu ti ddim yn cael cardi melun yna fo, ti'n rhaid i'r dyfarnwr, reid y tystiolaeth i neb yn beth pan bydd wneud o. Oedd Anthony Stevens yn gwybod yn union pawb gath o hwnna. Oes un gol arall, da chi'n teimlo yn lladd y gêm mor gynnar y hyn yn yr ail hanner. Williams. Mae'n mor anodd, hai bel fan. Na chi bel wych i mewn. Malcyn oedd ar ei ffenni unwaith yn rhagor. Dwy bel dda, ynde. Dwy bel dda mewn, a Malcyn ar ddiwedd y ddwy. Bratli mewn eto. Ydy Gei Connah am di deimlo bod nhw'n gallu chwarae wedi pwynio ryddid nawr bod y fantes ganddyn nhw. Honna i acpro i herlyd a mor
Morris yn gyd yn dda fyna. Dim yn wedi cael ei nôl at y goli, ond yn gwneud yn gywir. Roedd dipyn amser i'r goli. Ond gan yr un dyn, de. Danny Holmes eto. Fo groesiodd am y gol. Fo groesiodd eto am y cyfle yna lle oedd, fel ti'n deud, Malkin yn ymosod Danny. Danny Holmes ar y bel, troed de, cymannu hon i fewn i'r golwr, diolch eisiau dod, dyna amddiffynwyr mi eisiau cyffyrddiad, mae Malkin yn ei chanol i, chwilio am ei ail gol, a mae o'n anlwcus, gorau da gan Stevens, yn amddiffynwyr i gael ei droed i'r gyntaf. Dau newid. Mae Cadwaladr sydd wedi cael gêm galed, dawel, mae rai i deud yn gadael y maes, a mae bachgen ifanc o'r Academy, Ben Hughes, yn dod mlaen yn ei lefo, a mae'r capten, James Owen, di gadael y maes hefyd, a mae Lannau Cole wedi dod mlaen yn ei lefo, felly dau newid cyntaf gêm yn dod gan yr ymwelwyr. Ac wrth gwrs dim i golli nawr yma, Ibrahim di geid smonach o bethau nawr, mae Morris yn gwbl fi gwmni be allan neud ar ei ben ei hun. Mae'n aros i Williams gyrraedd. Ond ddim angen Ibrahim wneud hynny o gwbl. Oedd Morris di troi diffyg profiad llwyr. A rhwystredigaeth oherwydd fod wrth y bel i ffwrdd o fan hyn, de. Unwaith nath o reid y bel i ffwrdd i cael y Morris, oedd o mond efo un beth i ben, dwi'n di stopio fo un ffordd neu llall, a mae'n stopio fo wrth wneud hyn. Just gwastraff llwyr, oedd gen fo fwy o chwaraewyr tu ôl, mo neb yn cyfathrebu'n deitha fo. Siawn swan i Cei Connah ar y bel, i fewn i Cwrt Cosby, ar ei golwr dan bwysau unwaith eto. Sa'ch ddim yn synnu, mae'n edrych mwy bod Cei Connah wedi sgorio'r ail, yn fwy na Fflint yn sgorio gyntaf. Holmes eto. Neb yna nagwydd, oedd hi'n bel dda. Oedd hi'n bell yn bel llawer gwell na nath yr ymosodwyr i ddiedrych. Fel arfer ti'n gweld Mendes a Hor yn dod i fewn, oedd y ddau nhw dal i fod ar llinell y Cwrt Cosby. Mae yn Gei Connah, a Bradley bydd ni chymryd i. Mae hwn yn gyfnod bach anodd i Fflint nawr. A mae'n bwysig iawn na dydyn nhw'n ildio gol arall. Bradley chymryd i. Malkin yn ceisio'r ôl beniad. Horan. Mendes efo fo. Horan yn defnyddio'i brofiad. Ia, sa'ch ti wedi reid hyn i Fflint cyn y gêm, cofio, efo chwarter gêm i fynd, a un gol i ddim i lawr. Dwi'n meddwl sef wedi cymryd. Ond mae rhai nhw dod allan o'r gragen ma, lle maen nhw'n just... Mae'n pwysau o pwysau'n hanner i hunan, mae rhai nhw'n cael allan o hanner i hunan. Williams. Nôl eto at Williams mae'n dod. A dda smonach o honna. Wel, cydwch chi weld sut mae'r gemau eraill yn datblygu. A bydd Ystwyth yn dal ar ei hôl i'n erbyn y dre newydd. Bala 4-1 bellach yn erbyn Cynarfon. Oli Shannon, ti'n cael y ddiweddara. Met Caerdydd nôl ar y blaen erbyn Pen y Bont. Hwlffordd ar ei hôl i ym Mhontypridd. So hynny di bach o sioc ar Seintiau. Mae'n 4-0. A di Met heb gyrraedd y 6 ucha ers 2017-18. A maen nhw yn cael tymor da. Horan. Maen nhw reit saff ar ôl y cynledyd hwnna. Maen nhw'n saff cyn heddiw mewn gwirionedd, ond maen nhw'n cael tymor ardderchog. Diaw. Ar gyfarwyddwyd i golwr yn ei rhoeddi allan. Mae bel yng nghanol cae gan yr eilydd Cole. Ia, rhyfedd tymor Met Caerdydd gwych o ddechrau ar y brig, 3-4 gêm. Wedyn, Seintiau Newydd mynd lawn ac i'r o 7 gol i ddim, dwi'n meddwl. A wedyn, gorffan yn gryf ar ddiwedd. Wel, hanner cyntaf dwi'n gael fo cyn yr holl. A mae yna ganlyniad gwael i Gaernarfon, y Balcom yn dydi. Cam sefyll, a dwi'n meddwl, da ni cael cam sefyll? Na, no, dwi'n meddwl, na'r gyntaf, met, ia.
Ond, ia, Caernarfon ti sôn yma, mae nhw'n bala o ddicatra nesaf wedyn y Seintiau Newydd wedyn pen y bont. Ia, tîmau uwch i penna nhw, os ys nhw'n wedi trio dragio nhw'n ôl i lawr, ond pan ti ar rediad sal, di'r hyder a momentum ddim yna, felly mae'n mynd i wneud ti'n anoddach i Caernarfon, yndi. Ni gweld y dyfarnodd cynorthwyol fanna. Yn edrych mor oer a mae pawb arall yn deimlo. A mae cynorthwywyr Iwan Griffith di teithio yma i Gei Connah o Llanelli heddiw. A maen nhw'n teithio nôl ar ôl y gêm. Cariad y gêm, dwi'n galw hynny. Brackley. Dydy Cei Connah ddim yn ildio lot na'n direct, ond Seintiau Newydd sydd ildio llai, de. Felly mae'n mynd i fod yn anoddach i'r Fflint, ond mae rhaid nhw credu. Holmes eto. Holmes a Williams di bod mor gynhyrchiol o'r dde yma. Ibrahim am unwaith yn gwneud y gwaith yn gywir. A dyna ydi cryfder. Dyna ydi cryfder Cei Connah ar ei tom yn hi'n 7 llechen lan. Brindley Pigram ydy'r hif 28. Ymosodwr. Ac Ibrahim sy'n gadael y maes i a dim i golli. Ac dyma ei chweched ymddangosiad o fel eilydd. Diolch wedi dechrau gêm y tymor yma, a mae'n mynd i gael cyfle unwaith yn rhagor. Ac Hughes yn ildio'r gic. Mae wedi tywelu dipyn bach, mae'r ciciau'r hydd yn dal i gael ei hildio, ond ddim cweit mor dair ag oddi. Williams. Mendes yn chwilio am y briwsion. Morris, Holmes, ac ers y gol, mae Cei Connah wedi edrych yn dîm gymaint gwell. Aaron Edwards, mewn at Mendes. Mendes nath ar ryw hanner llithro. Mae wedi gwneud dda i gael honna mewn. Sut ar osoddi ar cyfle cynta. Ond yn y diwedd, mae cael i'r hoi mewn i'r hwyd. Ti'n siŵr na o randio, sti? Ac os mae horan ydio, mae wedi brifo, cyn i weld, ie, fo ydio. A'i ail gol mewn tridiau. O gyda fi'n cliw, ond o'n i'n gwybod yr unig ddyn sy'n taflu ni fewn fel ar bostyn pella i sgorio gol, fysa George Doharan. George o ran, fe law fyny ar y bostyn pella na, da ni'n gwybod bod o'na. Oce, Mendes, dio ddim yn croesi gynta, mae o'n croesi rwan, cyffyrddiad bach yn y golwr, ond mond fo, Horan sa isio cyrraedd y bel na gynta. Mae'n cael ei farcio fe ar y bostyn pella, edrych a, ond mae'n dod o fain y ddyn. Faint o benderfynol, mae'n amddiffyn sal, dwi'n mynd ar y postyn pella gan y Fflint, ond pwy sy isio i fwyaf? Pwy sy isio i fwyaf? A mae'n ffidil ar y to. Neu yn y to. Ie, a mae Horan i weld yn iawn. Nath o dda. I'r hoeddi mewn, dwi'n yn siŵr pam mae cael pregeth, ond i ail gol o mewn tridiau. 52 o goliau mae o di sgorio yn yr uwch gyngrair fel amddiffynod. Mae hynny yn rhyfeddol. Mae'n rhyfeddol, mae wedi bod chwarae 50 o flynyddoedd. Mae'n 20 oed, a hei, ti'n gwybod beth, sut mae'n cadw'n fynd yn yr oed mae yn oherwydd eto, mae'n edrych ar ôl i hyn. Mae o mor ddigyfaddawd o chwaraewr proffesiynol. Mae o mor gret yn y stafell newid na. Mae'n ei cyngor i bob, mae'n annog pob, a mae o'n bresenoldeb dydi o gwmpas lle. Pa mae Andy Morrison yn medru deud, mond George Horan fydd yn cael gwadd i ddod am cinio nadolig efo fo. I'w di, mae'n deud y cyfan. Yndi. Mendes sy'n mynd i adael y cael. Wel, nath Mendes i fod yn deg, nath o'n ardderchog i greu y gol na. I Horan. Nath o dan chydig o bwysau mewn lle cyfing, gael y croesiad i mewn. Ac ar ôl i Malcyn fethu, cael ei ben i'r bel, Horan yn i'r hoeddi mewn. A Hayes yn dod mlaen i le fo.
A mae Williams yn gadael ar Ryan Harrington yn dod ymlaen yn lle Aaron Williams. Ac mae rhaid chi ddeud, dau chwaraewr profiadol iawn i gallu galw arnyddodd ar y fainc. Go iawn, dyna di gwahaniaeth yn Cei Connah, unwaith eto, yn well na clwbiau eraill, mae gen nhw'r cryfderna yr wrth y fainc, ac yn nhw llwyddiannus o Academy, chwaraewr dan 19 yn mynd i gweithio ar hefyd. Lee Jones yn jyst yn canmol. Y ddau oddi wrth y cae yr reolwr yma efo Neil Gibson. Ond dod ar Ryan Harrington i'r cae. Mendes ddim yn hapus dod wrth y cae, sti. Oedd yn hapus iawn bod yn gorfod dod wrth y cae Mendes, ond mae di wneud i swydd am heddiw. Ie, pan ydych chi newydd greu gol, falle ydych chi'n mynd disgwyl dod ar y cae, ydych? Na ddim. Falle bod wedi gweld bod rhywbeth yn digwydd ar y fainc a penderfynu gwneud rhywbeth. Ond, ie, mae siŵr chwaraewyr Cei Connah i gyd yn teimlo yn sydyn, mae yna gyfle am gol i fi fan hyn. Mae nhw'n rheoli'r sioe rwan ydyn. Mae nhw'n gwneud pethau'n anodd iawn i Fflint. Ac, Mike Hayes gyda llaw yn dod mlaen fel eirydd. Gêm 300 iddo fo yn yr uwch gyngrair. Chwaraewr profiadol symud yma dros yr haf o Gaernarfon wrth gwrs. I ail gyfnod yma efo clwb Cei Connah. Ac falle fydde fod i disgwyl cael cychwyn yn absenoldeb Mike Wild. Ond i fod yn deg, y bachgen ifanc yma gafodd ei ddewis yn ei leo. Ia, Mike Hayes yn sydyn, ia, dros 100 o golia. Os ti'n sgorio dros 100 o golia yn unrhyw gyngrair, ti'n heiddi, cael dy gofio. A mae fyny'r dyn ifanc yma wan llawn potensial, di sgorio gret o gol heddiw. Yna gyfle fan hyn, falle am gol. Ail gyfle eto i Simmons. Nawr te, mae o'n gael carden felen am hwnna dybiau gan y dyfarnwr yma. Ydy mae o. Ac, ie, ffigio. Mae dyn hyn mwyn ein wetio mae'r yma, sti. Gael hwnna'n... come on. Efo fod dipyn bach gwell twyllwr na hynny. Ie. Dwi fysa Frisman a ddalo, fysa. O, na. A weithiau, go iawn rwan, dwi di wneud o iawn, lle dwi'n just isio, dwi'n gwaad i'r dacl fo, dwi'n rhaid y bel i rywun, dwi'n dweud, tita, ti di nôl i, a wedyn just fydd o nôl i, na i heibio fo, yn eithaf dynnu fi lawr. Nath o beth o'n ei gwaad i'r amddiffynwr, nath o just disgyn. Dyna mae'n glefar. Ni Fowler cygair yna fo. Nes i weld o'n hyd o'n os o'r blaen i mi Gaernarfon, na i ddeud hynna. Mae well na hynny, dyna di peth, mae o'n well na hynna, dwi'n licio fo. Ond mae'n rhyw bygwth i gyflawni i fi ar y munud, ond mae'n argoed i fi ddigon. A cefndir gyda fo, Lerpwl, Blackburn. 22 oed, ydi o? Holmes yn y gyntaf. A mae hwnnw wedi chwarae mor dda yn dydi. Chwaraewr mor brofiadol. Stevens. Faint o weithio, da ni wedi weld o'n torri allan o'r cefn ni, Danny Holmes. A di bod ar gael mor aml. Aaron Edwards fyny ad Malkin. Iaw efo fo. Cole yr eilydd. Dwi'n gwybod na ifanc, ond mi dal o fod i dal o bel na fyny. Hwna dwi'n sôn am datblygu, hwna dwi'n sôn am elfen dysgu iddo fo praw ma. Mae'r bel di dod, mae o ar y llinell annar, mae dîm o angen o'i ddal y bel neu fyny, symud y tîm i fyny'r cae, a mae o'n gadael yr amddiffynwr mawr cael ei droi drownd efo. Dysgu i guddia ti. Mae yna yn deud, mae'n eich fod yn ymwybodol lle mae'r amddiffynwr, cuddiad y bel na, neu siw bod o methu wneud o. Pigram yn rhoi popeth mewn, ond profiad yr amddiffynwr yn rhoi'r fantes nôl i Gei Connah. A mae rhaid nhw fod yn ofalus Fflint, ac yn nhw, wrth gwrs,
ddim dewis ond symud mlaen, ond mae hynny'n mynd i roi cyfle i Cei Connah. A mae Hayes yn aros am y bêl. Ac am unwaith, di Holmes methu chael lle mae'n brifo, mae'n dal di canfod Morris, a tu fewn i Morris mae Disney. Bradley. Mae'n da gan Bradley, mynd i hun. A mae'r tempo yn cael ei reoli nawr gan Cei Connah. Disney. A mae Disney a Bradley di dallt i gilydd bron gystal â Holmes a Williams ochr bella y cae 'na. Diaw. Mewn i'r 10 munud ola, fydd yna eilyddio. Ac yn gadael y maes Danny Harrison. A mae profiad hwn yn mynd i fod yn bwysig yn dydi i Fflint am weddill y tymor. Mae o'n un o'r chwaraewyr sydd wedi dechrau bob gêm tymor hyn. Mae jyst i brofiad o a'i ffordd o i bersonoliaeth o yn yr ystafell newid na mor bwysig o rwan tan ddiwedd y tymor i wneud siŵr bod Fflint yn aros i fyny. Ti'n gofyn tha fi reit rwan lle da ni just dros hanner ffordd cyn diwedd y tymor wrth gwrs, 32 o gemau. Oes na 2 dîm yn waith na Fflint? Ie. Oes ma na. Yep. Felly, ond mae dal eisiau profi pwynt yn mynd allan i gael y perfformiadau bob wythnos. Eiron, ti'n gadael? Josh Williams ymlaen yn lle Eiron Edwards a gyda llaw Morgan Roberts am ddiffynwr bach 19 oed ddoth ymlaen yn lle Harrison. Gret gweld chwaraewyr ifanc yn cael y cyfle. Josh Williams eto, tîm Academy dan 19, di chwarae digon o gemau yn y tîm cyntaf yma tymor yma. Sgoriodd y hat-trick i Gymru yn erbyn yr Alban tymor dwytha yn gêm dan 19 tîm Jews. Mae Wrexham di cael ail gol yn erbyn Solihull Moors. Horn yn hawlio bod na'n lawio. Fflint yn cael chwarae ymlaen. O, na'r tema honna ar linell y cwrdd Cosby gan Holmes. Ac Simmons. Yn disgyn oedd Simmons, ond yn ffigio fanna. Ond na ddim ffigio fanna. Na ddo just rhy sydyn. A hyn dylai fo wneud. Hyn mae o angen wneud. Just y traed sydyn a twyllo croesi. Wedyn y cam drosodd y bel, a wedyn mynd â hi un ffordd arall. Edrych am y sydyn mynd digwydd. Oedd o ddim yn mynd i fynd heibio dan Holmes, nag oedd i fynd i fewn i'r cwrs Cosby na. Cymryd mantais wwan, gol wwan, ac yn i 10 munud bach difyr. A maen nhw'n gwybod hynny. Mae'r rhaid i hon fod yn gig dda i mewn i'r cwrt. Mae hwn yn gyfle prin, a mae'n wastraff llwyr. A mae Malcolm Allen, cynflaenwr angwladol, yn ysgwyd i ben mewn anghrediniaeth. Nôl mewn mae'n dod, allan gan Horan. Cole yr eilydd. Gwaith bach da, gan y bachgen ifanc. Stevens at Disney. Roberts. Ia, dwi'n eisiau Simmons fod yn un o'r chwaraewyr yma, lle dwi'n meddwl bod o'n gret ennill y ceicriad na. A wedyn yn sydyn iawn, mae'n tynnu fi o'r ffordd lawr yn ôl o'r emosiynau na, lle mae o llawn cyffro. A mae o gyd i wneud efo cysondeb yn dydi. Ac am bob peth gyda llaw, mae'n 7 gol i ddim i'r Seintiau Newydd. Yn erbyn Ebystrian. Gawn ni ddiweddariad bach i chi yn y man.
Ond yma, dwy i ddim fel hyn mae yng ngweddill gemer Dydd ar raglen lawdd yn uwch gyngor Cymru. Mae'r dre newydd yn dal ar y blaen. O gol i ddim. Hat-trick i Ben Clark gyda llaw yn y gêm na. I'r Seintiau, bala 4-1. Met Caerdydd ym Mhen y Bont. Mae Pontypridd yn gyfartal efo Hwlffordd, neu Hwlffordd yn dod nôl yn gyfartal, ddyliwn i ddeud. Malcyn. Honna cael ei chlirio. O, mae Malcyn di gyd na'r dderchog fan'na. Mae Malcyn di brifo. Mae Malcyn di brifo. Mae Nash yn gweld carden felen am y drosedd. Na col oedd hwnna, mae ddwg yna. Col oedd hwnna. Gwyliwch Malcyn. Iawn, mae'n wneud yn wych yma na. Mae di brifo ond ydi. A Nash. Mae di mestyn i Ben Glyn gymaint. Edrych ydi ar hon wan. Mae'n ymestyn. Mae'n mor benderfynol i gyrraedd i. Mae di troi. Asa hynny yn biti mawr. Tai bnawn o yn dod i ben efo anaf gwael. Dechrau gêm am y tro cyntaf. Dim ond i gadarnhau ar col o ddrosedd Nash, ond Nash gafodd i garden felen. Ia, mi oedd i gadi melun oedd o allan ei safle, nath o gymryd i'n i'r tîm fel da ni'n neud, ond mae'n mwy pwysig i fi i weld beth sy'n sôn, nes y ddim. Na hon di gol o. Jyst am chwarae'r bach ifanc, mae hynna'n anfarth o beth. I ddod dros rhywun am ddiffynwr sy'n llawn profiad ac yn benderfynol cyrraedd y bel, ond unwaith mewn cyrraedd na, mae'n lot i wneud. Mae'n dal gorau penio i a draws y golwr yn sydd i fewn i'r gornel. Mae wedi, ella, ymestyn hon ffordd anghywir, lle mae wedi mynd, ella bod i Ben Glyn o ddim yn sythu gymaint ar ei pobl. Felly, os dod i ymestyn i lawr, mae wedi stretcho i lawr, mae wedi hyper-extendio'r Ben Glyn, lle mae wedi mynd lawr i lle mae ddim wedi bod ers talwm, neu erioed ella, a dyna pam gath o'r teimlad anifir yma. Dwi'n gobeithio na hynna oedd o, oherwydd ddod yn ôl mwy sydyn. Ia, mae hwnna weld y llawer iawn mwy o ddawol yn dydy iddo fo. A mae hynny'n newyddion bach da i Malcyn. Ac un byd gwell o Neil Gibson i reolwr yn deitha fo gwych met. Tap bach ar ei gefno. Ond i'n diofyn hynny yw mae di dewis dechrau efo fo a dim efo Hayes, wrth i Hayes ar y gair erlyd y bel honna. Ond mae rai bod i yn braf i reolwr. Mae di mynd efo bachgen ifanc, a mae'r bachgen ifanc wedi talu'r ei ganfed. Do tad, a di profi pwynt bod y reolwr yn neud. A gret bod reolwr i gondewr i neud penderfyniadau mawr hefyd yn lle mynd am y profiad. Mynd am y chwaraewr talentog ifanc sy'n angen gema a golia i gael yr hedar yn deud wedyn. Fydd nhw'n credu wan fydda i chwarae'r lefel yma bob wythnos. A sgorio golia. Dwi'n gobeithio fydd y Ben Glyn yn iawn o. Wel, Malcolm, mae yna ambell un da ni wedi ganmol. Ser yn y gêm i chi heddiw? Ti'n gwybod be, mae di cyfro bob un. O'n i am yn dweud bob un... Lewin o borfa, ond ys ym llawer o hwnna. Na, goes. Mae wedi camu ar bob lwmpyn o fod. Mae o'r dyn Daniel Holmes sy'n hollol eiddiannol yr enfrind o. Faint o filltir oedd ti wedi cyfro heddiw, faint o ddylanfa ti wedi cael ar y gêm, a creu un o'r goliau hefyd. Hayes yn cael ei groesiad mewn. Danny Holmes yn seren y gêm. Na'n dwts gan Akpo. Horan. Oedd Horan di gweld bod y bel yn am di ddod rhyw. Dwi'n y dair eiliadau cyn ddi gyrraedd. Bel at Carol. Carol at yr eilydd Cole. Allan gan Holmes. Casnewydd ar ei hôl i'n Wimbledon gyda llaw o gol i ddim. Wrexham ar y blaen o 2 gol i ddim. Carol eto. Simmons. Ac Fflint. Wel, yn cadw llechen lan arall, ond dydai arbediad cyntaf o.
ar wahân i'r o'r ail hanner, ail hanner, ia. Yr un gwych na hanner cynta gan yn yr ymosodwr yma ac bro, ond mae hon. Mae eto, mae Simmons dangos i ni be mae'n medru wneud. Just yn shiftio'r bel i'w chwydd, cael hanner llath, chwipio draws y golwr, a'r bediad campus gan ffyrdd yn y gol. 5 munud o amser yn cael ei ychwanegu at y 90. A da ni mewn i'r 5 munud. Mi dybio i bod y dyn sydd wedi penderfynu hynny bod gen o'r esogydd. Holmes. Ie, na'r gymaint ddigwydd yn y 5 munud yn erbyn y Seintiau Newydd. Nos Wener dwytha. Byddai nhw'n awyddus deithyn am digwydd eto Cei Connah. Mae hwn yn benderfynol a gadw'r meddiant yn ydi. Ac y Harrington, yr eilydd. Ddim yn mynd i gael ei giro, mae hwnna'n fler gan Horan. Dim ond eich atgoffa chi mewn cyfnod prysur o bêl-droed yn yr uwch gyngrair. Di Wener, yr rhaglen ni yn cychwyn ar S4C am 55, y dre newydd yn erbyn Aberystwyth. A'r dre newydd yn ymddangos a beth wedi cael buddigoliaeth arall. Bala wedi ennill ar lofel o 5 gol i 1. Mae hwnna'n gynniad sal iawn i Gaernarfon. Ia, Cadyn Coch ddim yn helpu Ryan Williams gael ei yrru wrth y cae yn hanner cynta. Ydyn am helpu Gaernarfon. Ydyn 2 gol i 1, do'n sydyn iawn o hynny. Ydyn 5 gol i 1. Mae'n ei pi bach o chwalfan y diwedd. Ond clod i'r Bala. Hogan di hwn. Sy'n mynd i ddod ymlaen. Mae gen ni rif 70 ymlaen i Fflint. Mae'r rhif hanner cant. Luca Hogan yn dod ymlaen. A Bradley sy'n gadw. Mae hwn di chwarae'n dda, Bradley eto. Hanner cynta, nath o fwy na mynd i wneud yn yr ail hanner. Sicr o hynny, ond mae'n un o una. Be dwi'n licio amdano fo, mae'n positif. Mae'n licio mynd heibio i ddynion. Felly, os gyda chi chwaraewr fel yn y tîm sy'n mynd i driblo fo'r bêl, newid cyfeiriad yn sydyn, ac ti'n bod y sgiliau yma o cael end product, croesiad i fewn, pasio rhywun wedi sgorio, ne sgorio i hun. Wel, mae'n mynd i greu argraff mawr yn eich di, a nath o hynny na hanner cyntaf unwaith eto. Ac ys bod wedi cyrraedd Cei Connah yn yr haf. Alan Morris, mae o di chwarae'n arferchog hefyd. A mynd y gyfle fan hyn o bosib am Goron ar y perfformiad. Wel, na chi ffordd i gael eich cyflwyno i uwch gyngrair Cymru. Ia yr eilydd, Hogan. Yn mynd heibio ddyn mor hawdd. Mae o'n gawr o ddyn yn mynd â ifanc o'r tîm 19 yma yn yr academi. Unwaith mae'n mynd heibio ddyn, faint o sydyn nath o newid ger. Dyna sy'n neis, gweld o gei ifanc yn positif, slofi pethau lawr, a wedyn newid ger sydyn, heibio ddyn a taro'r traws. Wrth trio godi'r bel dros y golwr. Ia, so hon oedd i bod dipyn o stori. Wel, gêm lle llwyddodd y Fflint ddwaith caled ac amddiffyn trefnus atal Cei Connah cyn yr egwyl, ond mae'r gwahaniaeth y gagendor mewn gwirionedd rhwng y ddau dîm wedi cael ei amlygu yn yr ail hanner. Ydy, ac yr unig beth ydy Cei Connah wneud heno ydy ymateb y ffordd cywir ar ôl colli, ar ôl ildio'r gol hwyn yn ebyn y Seintiau Newydd. Just dal i'r pwysau faint fedri ddw ar y Seintiau Newydd. Ti'n mynd gwybod beth ni'n digwydd. Mae'r dre newydd wedi ennill gyda llaw yn Aberystwyth o 2 gol i 1. Da ni fewn i'r ola o'r 5 munud yma. Horan. Mae'r Seintiau di curo Airbus Drian o 7 gol i ddim i eich atgoffa chi hat-trick i Ben Clark yn y gêm honna. Ac unwaith eto, Hogan yn mynd, sbiwch arno fo. A mae wedi bod yn ddydd bach da i Gei Connah o safbwynt gallu cyflwyno talent ifanc.
Gret o sgilia. Chwarae 1-2 a bob dim ar y ffordd. Llawn hyder. Fel dylai unrhyw chwaraewr ifanc. Ac o bosib, ar ddiwedd gêm pa mae bachgen ifanc sgoriodd y gol gyntaf. Bachgen ifanc arall yn wir sy'n cael yr ymosodiad ola. Neil Gibson yn rheoli Cei Connah yn erbyn i gyn-glwb Fflint am y tro cyntaf symud o un clwb i'r llall yn profi buddigoliaeth Malcyn ar gol gyntaf. Peniad oedd yn dangos penderfynolrwydd a chryfder ac addewid i'r dyfodol, ac yna, wel, o'r ifanc i'r hynod brofiadol i ail gol mewn tridiau i George Horan, a'r cyfan yn golygu bod Cei Connah wedi curo'r Fflint yma yn y gêm ddarbu o 2-0. A cofiwch, yn gêm fyw ni, y Dre Newydd yn erbyn Aberystwyth, 5-20 wedi 5 ddydd Gwener. Oddi wrth Malcolm Allen a finne, nos da i chi. Penderfyniad sydyn gan y dyfarnwr, ac mae'n mesur yn berffaith. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.